že ne treba, znaš. To je problem. Dobro, sad hajde protiv ovi ne bi trebao biti neki problem, ali protiv jače ekipe... Bravo, bravo! Koji je taj devetka što se pričao malo prije kupe? Sad je na kupe, sad je tamo. Plašica. Sad je tamo gdje mu je mjesto. Sad je tamo da je vidim. Vrijeme je bilo da vidim. Eldar, Buc. Nemoj previše nazad, Eldar. Ostani, ako se odbije, moraš naprijed moći. Idi sad, sad! Dajmo loptu, Jedz, Vele! Bravo, bravo! Bravo! Bravo, Vele, bravo, Marko! Eldar, Bravo, Vele, samo bravo, vučeš Marko. na stranu i naprijed. Viti! Ne, Italijano. Bravo, Leo! Evo ti dole! Bravo! Velibor je dole! Jec! A jebem ti mater. Ti se ne skoči. Šta uradi? Šen! A, gloksi. Že mene nađe, Bog te ja. Vidiš da možeš da Bravo, bravo, Veli. da šutira. Jedz! Hop! Sad vuci, imaš mjesta. A jebem ti. A ovo je na oca što? Molim? Ovo je na tatu što? Ma nemoj. Dobro. Ovo si mu nešto zgrešio pa mi se da stidi. 100%. Fabian! Nemoj me bura. Bravo, bravo. Pa nema. Pobedili Beli. Bravo, to je to. To je to, Vele! Bravo, Vele. Eldar, svoj škuje, ti be pande, ba se da onda škor. Vele, to je to, primiš loptu i to. On je druga grupa. Evo ti dole, daj mu loptu. Bravo, Vele, aj, jedz! Bravo! Jebem li ti u pičku materinu sad. Eldar, hou doch auf den Scheißsack drauf. Imaš Velija, Veli! A jebem ti sisu i majku jebem. Aj sad! Bravo! Bravo, Leo!
Zaigraj kad opet promašiš majku tvoju. Koga? Koji će mi đavo da me smeta, ne smije da cujem onda. Onda mora da se utrijem na kraju. Bravo, Vele. Jec. Igraj, igraj! Bravo! Dobar, dobar Vele, dobar! Ima Vele, kako će se baći. Udriba! Šap! Kakav si to udarac? A jebote, što je promašivaše? Bravo, Leo. Cit, Ruben. Jec. Bravo. Bravo. Eldar, ist Zeit worden. Schwierig, endlich ist Ziel, dass du etwas siehst. Igraj bo sredinu, šta je, driblaš tu da to. Pa da mora. Alam mu vera kako se... Šus, Leon! Bravo, Leo. Gueco! Bravo! No. Evet. Bravo. Ali na kantaše sad. Ja. Pa Eldar je promašio 300%. I ja, isto tako, i ja to kažem. Bravo. Otvori Marko! Až cít, Marko! Marko! Špile di bal! Ovaj su pasovaj! Bravo! Marko, če da ga. Marko.